Aquí celebrando el Día de la Independencia otra vez, miren, haciendo una fogata estilo México. Aquí le puse aquí en la playa de Océano, dije, una fogatita para la banda, para que no tenga frío aquí. Aquí está toda la banda, quieren. Aquí seguimos aquí este video, pues ya hice un video de como 3 de estos iguales. Ya hace rato acaba de pasar una ambulancia, como que algo pasó allá adelante, no sé qué sería, miren el mucho del fondo. Lo quiera creer, no hay gente que se mete a la playa así, miren. Miren. Hay gente que se mete así, aunque haga frío, se meten a la playa. Esta playa de Océano está, creo que llega hasta Guadalupe. Bueno, no sé si alcanza a llegar hasta Guadalupe, porque la playa de Guadalupe casi no la puedes usar. Está el mar muy diferente aquí. Miren, vamos a ver aquí, cotorreando con la banda nada más. Estoy haciendo aquí videos para la banda. Ahí creo que pasó algo, miren, no sé qué pasaría ahí. Se viene la ambulancia y lo que pasó. Aquí viene otra ambulancia, miren. No sé qué pasaría, pero ya llegaron muchos policías y muchas ambulancias acá. No sé qué pasaría, la verdad no sé. Al rato a ver si me informo y les comento. Mientras tanto, síganse sintonizando aquí con mis videos. Y a ver qué, ojalá que no haya sido nada grave. Miren aquí nomás. Hay ya como unas patrullas ahí, como unas 4, yo creo pasaron ya. Algo pasaría grave, no sé, pero está lleno ahí de patrullas. Estos son de las patrullas que entran aquí a la playa, son las camionetas. Y pasó también una ambulancia y una de rescate también. Ándale, pues saludos a todos mis amigos aquí en mi canal de YouTube. Suscríbanse si no lo han hecho. Y si gustan darle un like, pues se los agradezco.